Morning ndine chake tenticheze. Tabanga kachifuwa ndi mawu angata kumveka mwina mwake nkhululukani. Ndiye abusa salanje atulusidwa ndikanena atulusidwa achitidwa release eti awa abwera afotokoza kuti anthu anawachita kidnap ndipo anthu amafuna drama nde amafuna 20 million rands. Nde apereka dramazo atuluka. Nde I think chinthu chomwe chili chapamwamba above everything else is that he is well. Ali ndi moyo ali bwino. Ameka kumwamba ali ndi mabala aonesa zithunzi za mabala chani. Koma observation yanga chabeti ndionena kuti it seems like the negotiation was between Chalichi ndi anthu achifamba ndachola anthu achifamba nanga anthu ochita kidnap munthu ndi anthu achifamba. Usually ngani ngazimene zimachita involve a police chifukwa chomwe amachita involve a police nzonena kuti sachita negotiate ndi anthu ngati amene. Anthu ngati amene akamapanga mademands ndalama chani samapatsa pachifukwa apolisi aja amaitenga nkhani chani ndikupeza njira yonena kuti achite agwire anthu aja. Of course zimakhala dangerous nanga sizimakhala kuti zikuyika so munthu uja moyo wake zimayika munthu uja moyo wake pachiswe. Ndeta akakamira to Macheza nanga kuyankhula kochita ukaninga chonchi. Zimakhala ngati zikumuyika munthu uja moyo pachiswe koma pali chifukwa chomwe amapangira zimenezo and this is the point. Anthu achita demand 20 million. I don't know ngati awapasa 20 million randiyo koma awapatsa drama atawapatsa drama nkona wasiya ndani abusa aja kuti atuluke awapereka. Nkhani ndionena kuti vuto la ndalama yokuba ndalama yolanda sikhala adya ndalamayo within I don't know zita ndipo aidya mosasamala nanga it's almost like apeza ngodi nanga mawa zikathandama sijapa ngacha sabwira inaso kufunaso kukapangaso chimodzimodzi chiwembu chomwe chichi nanga sadzinena kuti tapeza njira yotani yopangira ndalama. All we have to do is tikangwaba kusacha tichita demand ndalama atipasa. That's why ma authorities a police chanchani samachita negotiate ndi anthu ngati amenewo chifukwa choti basi masanduka kapolo wawo basi nthawi zonse adzipanga zomwezo azipeza mwina azipanga mwina aba munthu wina apanga chani koma ndo chimasanduka chikhalidwe amakusandusa na akapolo awo. Nde I hope kunena kuti apeza njira zokhala safe zodzitetezera kwa anthu ngati amenewo because ndalamazo zikatha they will show up again. Nde to avoid that hopefully kunena kuti ali ndi measures in place onena kuti akhale safe. Iwo ndi anthu awo omwe ampingo not just iwo komanso anthu amumpingo nanga you never know kuti next what they will go after. Anthu otero zimafunika kuti agwidwe amangidwe adzidziwika kuti awagwira ali apo kusiyana kuti akhale lusi choncho kuti sumuziwa ali bati ndipo ndalamazo zikatha what are they going to do next. That's just maganizo chabeti komano tungoyamika kunena kuti abusawo apezeka ali moyo ali bwino. Going further next nde akuti ndikuti munthu wachita poison mowa sakuziwika kuti wachita poison mowayo ndi ndani koma anayika poison mowa nde anthu amwa nkupeza kuti anthu achadwala apita kuchipatala koma mmodzi mwa anthuwo anali mwana wa zaka 7 ndipo mwanayo watisiya. Ngani opsha ngani mvesa chisoni kunena kuti chifukwa chani munthu awika poison mowa umagulu olowata kawo wakumwa munthu mmodzi cholinga chake ndi chani zikozo toka kuti pagulu lomwe limamwalo panali target yake munthu mmodzi ena analibe nazo ntchito kuti akuvulazaso anthu ena ndani iye nkhani yake nayo tangovulaza anthu basi. Ndeti bwerere ponena kuti zachisoni kuti mwana watisiya wa zaka 7 koma mwana amamwamo wa bwanji koma no ine I have a confusion mwina anthu mundithandize analemba kuti sweet beer ndi chani ine ndingoziwa beer kuti beer ndi mowa sweet ndikusekemera koma paziwiri sweet beer ndi chani ndithandizeni apo mwina ine sindikumvesesa kuti kumamwedwa chani okay ngani yamba ndi imeneyo nde apa tobwera chigawo china chigawo chichi ndi cha no comment. Nde kwabadwa afisi akuti abambo ena atisiya chifukwa cha afisi amaenda 10 koloko usiku nde aphedwa ndi afisi anachuka kwambiri nthawi yake kalekale afisi ako nchewu kuna kuti afisi nde I hope kuti sichiyambiso cha afisi enaso kuyambaso
ndezi katele paja zimafunika umayenda mchigulugulu eti tiziyenda anthu angapo osaenda munthu mmodzi just to be safer chifukwa it's dangerous so upshade ndibe nkhani zina zambiri ndingophatikizapo yakunja kusungaso mawu phatikiza yakunja ne on a sad note ndikhulupirira I think it's amvekano all over kuti Zahara oyimba wa ku South Africa watisiya it sukuti wadwala nthawi yaitali. I think the last 2 weeks anali ndi liver complications anali mchipatala, then last week anapeza kuti ampitisa ku intensive care because liver yake was getting worse and he was unresponsive for about a week, in and out of a coma. Na kudzulo madzulo ndi pamene watani wamwalira. That's a very sad note. Chifukwa kuti mwazizo kuti pali anthu ena ake oyimba onena kuti nyimbo zawo zimakhauti zakhudza anthu ambiri eti anawa ku South Africa koma nyimbo zake zimakhudza anthu all over the world. It was beautiful music. Anani mzimayi wa mawu acha kuti mawu antetemi aonera kuti I think anthu ambiri nyimbo zake amaziziwa. Anthu ambiri amakonda loliwe, ine anga sinali loliwe. Anali ndi nyimbo ina yake iyi. That was my favorite of Zahara songs. So may she rest in peace. Nkhani yakunja. Yes, it is okay. Nzimayi uyu ndi Gemma Mitchell. Mayi winayu dzina lake ndi Michong. So Michong anali mayi ochita bwino eti anthu aku UK idwa nkhani ise yakalekale yachika zaka zitatu zapitazi. Michong anali ochita bwino, anali ndalama zake, anali ndi chinyumba chake chachikulu zabwino bwino koma makhala yekha, anali ndi zaka ma 50 yakutiwo. Nde anayamba kupita ku church. Mpingo omwe amapitako anakakumana ndi Gemma Mitchell. Gemma sizimamuyendera. Anayimunaona kuti anali amakwera ntchito kuchipatala, ntchito yabwino bwino munthu wozindikira eti koma amafuna ndalama. Gemma ankakhala ndi mayi yake. Nde anthu anayamba kugwirizana ndi amatchulana kuti spiritual sisters. Anamapanga ku church. Ma spiritual leader, spiritual father, spiritual chani. Iwo anali ma spiritual sisters. Amapemphererana wina ndi nsachi. Amakondana kwa basi. Kenako Gemma nyumba yake imaunongeka. Nda amafuna kukonza nyumba icho koma anaibe ndalama. Nda anampempha Michong kuti iwe uli makobidi tandigaireko ndalama koma ndalama yomwe anapempha 200,000 pounds. Munthu mapempha pounds 200,000 kupempha osati ngongole koma undipase 200,000 pounds unoti ndikonzere nyumba yanga. Nde uja koyamba anavomera nanalo okay ndikudani ndikupatsa. Bas anthu acha madiki munthu uja kumadikira kuti ampasa ndalama. Gemma uja kenako inakwana nthawi yomwe amafuna ndalama yokuti akonzere nyumba yake anapita kwa ndani kwa uja kuti ndalama icha bwanji unati undipatsa ichi. Ndanapeza kuti wasinde amaganizo. Anamuza kuti ambuya inuyo nyumbayo ngati mukuona kuti simukwanisa kukhalamo ngati kuonongeka ngoigulisani ndalama mudapezeso mukagulire nyumba ina yoti mukhoza kuchita afford ine yense ngati kupasa 200,000 pounds. Iyo ucha mwana ngati nkhani yatera pamenepo uja azoti nzake kuma wakwiya nde ma video yake ndawa ndikukuonesani zomwe zinachitika next. Apapa ndi Gemma Mitchell wanyamula suitcase akulowa kunyumba kuchigeti kunyumba kwa Mitchell. Kenako akutulukaso ndi suitcase. Kenako mumuona akuyenda ndi suitcase pena wabwereraso kunyumba kuja akubweraso ndi masuitcase awiri. Kenako akunyamula zima suitcase zija akuyika mgalimoto. Kenako mukuona CCTV so ikumuona akupezeka kuti akudutsa malo siyana. Ku UK paliponse pali CCTV amakuona. Ndiye anthu anayamba kudaba abale yake a Michong nangasimi amakhala yekha itananira ife takati kumuimbira Michong mafoni sakutiyankha. Ndi anayamba kudaba kuti azikhala bwanja ndikuyamba kufufuza kodi wapita kuti uchali chisa kubwera kulikonse sakuoneka. Ndi mpaka anthu kuimba foni kupolisi Michong tusiti usota ali kuti apolisi anapita nyumba kwa Michong sana mpezeko. Ndi anamfunsa mjeni uju Gemma kuti Gemma inuyo Macheza naye mukudziwa komwe wapita. Ndi Gemma anayankha kuti ananena kuti wapita ku holiday akuti wangoboye kachabe moyo sukuyenda ayangofuna nthawi yoti akakhale payekha kwa nthawi yayitali safuna wina ali samsowe sentendere. Anthu acha chabwino. Kenako apolisi anati tiyeni tifufuzebe. Mpamene namang'ana ma CCTV nkuona chani nkumuona Gemma uja ndi masuitcase aja. Koma anangoti kaya pachinzawo. Kenako analandira foni apolisi unena kuti inu kudera lina wina iti kuchire anthu amadutsa anati tapeza chani tapeza
ma body parts mafupa mapatsa a munthu kuchire kutengo apolisi kuti kupita I just found a body. Right, okay, a body, is it, are they breathing? No, they're dead. They look like they've possibly been there like a few days or something, with some flies and stuff. Right, okay, bear me a second, let's put this on. Kuyang'ana kupeza munthu odula kuyang'ana mutu palibepo kupeza mafupa amachani kena anayamba kugazota kodi munthu yangakhale ndani kufufuza munthu amene kuyang'ana CCTV yadera limene lokali munthu omwe anachita notice inali galimoto ya Jema pa CCTV inadutsa fu kama ndaboti munthu uyu sakhala kunoko amazataniko kuno kena kuyamba nokuyang'ana ma CCTV yonse yaja kuti kodi munthu amanyamula chani pamene ndo anazazindikira kuti mabody parts aja ndandani ndamicho Ajema anakuya kwambiri kunena kuti munthu sana awapatse ndalama anapita kunyumba kwake kukamupha mudula kumuyika m'masutikesi nkumachita kuyenda nawo masutikesi ngati kuti wanyamula katundu nkukamutaya nkukhala atamutaya choncho anasintha wiru yake kulemba kuno kati kuti china chilichonse chitati chinchitikire micho ndalama zake zonse akwena olandira ndiyeyo nkusintha ndi nyumba yake yomwe kuti ownership ya nyumba yake atatenge ndiyeyo basi kunkhaona afuna kulanda chuma chonse nakasina nachiso amakhala yekha chani apolisi zonse ziyanazipeza ndi ababa pamene mavideo mukwaona kwa kufanya kupita nyumba yake ukamanga Jema kumanga kwake sanangomuza kuti kutabwera uza kumanga sanafunse zoti mundimangiranje yona chani anamtenga ulendo wake ndomweyo anapha a best friend ache best friend wa side akuti a spiritual prayer partner a spiritual prayer partner just because sana mpasenta imene ndi nkhani ya Jema Micho ndi best friend wake Micho anamanga anachita sentence to life Jema Micho yo munthu tidzimuopa it doesn't matter kuti mukupempherera limodzi kaya mukutani chili mumtima mwawina nditsidya lina sudzachidziwa kufikira nthawi ina is too late ndete tizisamani nkuteteza miyoyo yathu kwa anthu komanso chomwe analakwitsa Micho njona ndi munthu wangu kumana naye kuchalichi yes iye anali lonely amafuna nzake anamutenga kumbweresa pa khomo pake ndi Jema uja anaona zonse chuma chonse chomwe anali nacho Micho mucho nkumaona kuti ali ndi chuma chonse ndipo ali yekha ineyo ndilibe zonsezi nkumafuna kuti zitakhala zake so sometimes kumasabala anthu amene mukuwabweresa udzaona zinthu zomwe muli nazo science amene adzakondwe kuti muli nazo adzafuna ina kuti zizakhale zawo zikomo kwambiri mkhayitsidwa pambana. The fact that Deborah Chong was a good friend to you and had shown you great kindness. The sentence of the court is one of life imprisonment.